Jotono sanja kaham kha khlaio, kaham no tongmani hani, ang bo kaham no tongo, aboni bagwi tini haino hai norokni bwskango phaiphio ba. Hinkhe bwskango TET exam tongo ba, TET rokni bagwi tini tei kisa haino hai nainai nailai phirano bo hai question rok phai man ba bo hai phaithotok, abono twi chwng tini kisa nailainai, hinkhe leryawi chwng bisingo habwi nailaino bo TET 1 eba TET 2 kwbangma topic milo, biography, swinairokni sinimung ba biography, abono twi chwng tini nailaino. Hinkhe Daulat Ahmed ni aro chwng tamo swrwngnai ba Daulat Ahmed ni achaima salrok omo chwng nangla, hinkhe Daulat Ahmed no chwng sininani thangkha hwnkhe bono puila Kokborok ni kokma swinai, hinkhe chwng obono chwng Daulat Ahmed no aro porinai omo kaisa Kokborma ong Tripura Bekaron. Obo wngkha Kokborok ni first puila, mane first grammar bijap. Hinkhe chwng bini o jaga omono thaisa very very important hinkhe phai phaio ta, Kokborok ni puila kokma swinai sabo wngkha hinkhe Daulat Ahmed. Hinkhe a kok grammar ni mung tamo hinkhe Kokborma. Hinkhe bini aro chwng sudo bono simi manya, bono chubana tei khoroksa tongo Mohammad Umar. Hinkhe Kokborma sabo swi hinkhe Daulat Ahmed tei Mohammad Umar. Hinkhe obono Kokborok ni puila kokma bijap. Hinkhe Daulat Ahmed ni aro chwng obono jesa khe phano ma porinai hinkhe very very important obo Kokborok ni puila kokma bijap obo hinkhe Kokborma. Bo bisio swijak hinkhe ba bo bisio karijak hinkhe 1897-98. Hinkhe obono no puila Kokborok ni sapukjak eba printed bijap hinwi hinjago. Haikhe phaimano Kokborok ni puila sapukjak bijap bobo hinkhe Kokborma. Hinkhe Daulat Ahmed chwng tei kaisa Kokma Kalai, omo bo bini grammar bijap no, omo khe 1901 bisio swijak mankha ba swijak hinwi uansukjago. Hinkhe last o obono Hachwkni Khorang Publisher maybe 2007 ba 2000 bisio bijapni sakmang rwkha hai ta. Hinkhe Kokborma no Satai Kalai omo wngkha Bangladesh ni Kumila o se puila karijago. Hinkhe Daulat Ahmed ni aro chwng o kaisa porinai je very very important Kokborma. Kokborok maya Kokborma. Hinkhe Kokborok ni puila kokma swinai sabo wngkha hinkhe chwng bono sanai Daulat Ahmed. Tei bono chubanai khoroksa Mohammad Umar o jaga kwrwi kha. Hinkhe chwng obono kaisa very very important hinwi porilainai Kokborok ni puila kokma bijap phano hindi ba Kokborok ni puila sapukjak bijap phano hindi obono wngnai Kokborma. Hinkhe bini aro chwng tei naina thangya tei hinkhe tei kaisa tongo je o Kokma Kalai hinwi bijap jagao aro Bolong Hati Noka hinwi koklop thaitham tongo. Hinkhe obono o jagani puila kokbolok, mane Kokborok ni puila koklop bijap ba koklop swijakmani bo hinkhe oro Bolong hinwi baksa salai. Baksa Khatung Sano hinwi salai. Hinkhe Khatung Sano hwnkha hinkhe obo wngkha hinkhe Kokborma bijapni puila bwkhago koklop hai khe swijak 58 lines. Abo jotono rajano bumungno twi rajarokno borom rwui swijak, means rajarokno khatungma rwui swijak. Hinkhe Khatung Sano hai ta. Hinkhe omo phai phai Bolong hinwi phaio ta. Kokborokni puila koklop bobo hinkhe Bolong hinwi phai. Hinkhe o jagani chwng Kokborma bai Bolongno jotoni important. Khe aboni yagulo Radha Mohan. Khe Radha Mohan bo grammar swinai no do. Kokborokni soi soi Kokborok sanai bai grammar swinai sabo hwnkhe Radha Mohan Thakur. Hwnkhe chwng Daulat Ahmed no to thuruksa bosongni simi saimano, hwnkha khe abo Kokborokni puila grammar swinai hwnkhe to Daulat Ahmed no. Phiya Kokborok sanairokni bisingo sabo puila kokma swi hinkhe Radha Mohan Thakur Debbarma. Hinkhe bini chwng bini o jagao grammar ni bumung mankha Kokborok ma hinwi. Hinkhe ahai bo sajago bini oro simi no chini kok ni mung Kokborok pharjago hinwi. Hinkhe bo bisio hinkhe 1900 bisio. Hinkhe chwng tei bini oro tei kaisa mankha chwng dictionary mankha 1907 Tripur Bhasha Bidhan. Bhasha Bidhan means obidhan hwnmani ta. Hinkhe omo wngkha dictionary. Kokborok bai hinkhe Kokrwbang bwswgo 1907 bisio. Hinkhe abo Kokborok, English, Sanskrit Kokrwbang dictionary hinwi hinjago. Hwnkha hwnkhe abo 260 eba 2650. Hwnkhe abo aswk ya. Hinkhe Kokborokni puila Kokrwbang swinai eba dictionary swinai sabo hwnkhe Radha Mohan Thakur. A dictionary bumung tamo hwnkhe Tripur Bhasha Bidhan 1907. Hwnkhe chwng bini oro tei kaisa mano Troipur Kothamala, omo khe 1906. Khe Radha Mohan Thakur ni o kaitham bijap no very very important. Hinkhe chwng mankha Radha Mohan soi soi Tiprasa bini soi soi Kokborok sanai grammar swinaini mung tamo wngkha hinkhe Radha Mohan Thakur Debbarma, bini grammar ni mung tamo hinkhe Kokborokma. Khe Dulot Ahmed hinkhe Kokborma, omo confuse nangano. Hinkhe Tripura Bhasha Bidhan, omono puila Kokborokni dictionary eba kokrwbam. Khe Tripura Kothamala hinwi tei kaisa boi swilangkha. Khe Radha Mohan Thakur thani obono. Bongsi Thakurni thani chwng aswk common to tongya. Haiphano Dongmoni rini kaisa koklopni bumung, obo kaisa porimano, hinkhe tei kaisa koktang kwlwi hinwi. Koktang kwlwi biyang thangkha, 1948 o. Iko 1948 bisio koktang kwlwi hinwi kaisa bijap swikha. Obo maybe koklop eba koktang bijap wngwi mano. Hinkhe Bongsi Thakurno oro koktang kwlwi bai Dongmino ringdi important tongo. Hinkhe kok bwkhalni phaikha hwnkha khe Kokborok bai chini khaithai tei hathai bubagra Himalayani khurio Kokborok. Omo khe kok bwkhal, Dongmino ringdi hinkhe koklop. Hinkhe Kokborok bai chini khaithai omo kok bwkhal choba, kokrwbai bwlaio nongkhoro 1979 abo Nagendra Jamatia bai karijak kokrwbai bwlaio nongkhoro. O kainwi hai da. Hingke Bodrinarayan omo to aswk common ya. Hingke Ramcharan, Ramcharan no chwng poriya phano chukar hai ma tongo. Ramcharan no chwng bad rwna hai ma tongo, tamo khe bini aswk important kwrwi. Hingke Sudhanwa Debbarma hingke to very, very important. Hingke Sudhanwa Debbarma no puila Kokborokni kokrwbai pha hinwi hinjago, sahityo ni bupha hinwi hinjago. Tamo hingka hingke bini yaktwi mangno kwbangma chini thumnuk hindi, chini Kokborokni kothomayung hindi, Kokborokni kokrwbai bwlai hindi, bini yaktwi mangno nongkhoro. Aboni bagwino bono chwng Kokborokni kokrwbai pha bo hinwi mano. Hingke bono puila Tripurani jotoni se sokat kotor, mane literature ni bisingo Rabindra Puroskar hwnmani bono puila mano hinwi khwnao. Sudhanwa Debbarma no puila Kokborokni Rabindra Puroskar borok mannai. Hingke chwng bini o jaga o kaisa omo phai phaio. Very, very important kwtal kothoma. Kwtal kothoma tamo hingke bui baksa saimaya phano wngwi mano. Obono puila Kokborokni kokrwbai bwlai. Hingke kwtal kothoma tam bijap rokni phaio. Hingke kokrwbai bwlai. Hingke omo bo bisio 1954 bisio Komthingo sabo Sudhanwa Debbarma. Omo kaisa magazine hai. Hingke chwng tabuk Jorani Khorang ba nini Aitorma hwnwi magazine nukma hai. Obo puila Kokborokni kokrwbai bwlai. Hingke omo phaibai sabo Komthing Sudhanwa Debbarma. Bo bisio hingke 1954. Hingke omo kaisa very, very important phai phai. Hingke chwng bini oro tei kaisa Hindi to, hingke kaisa koklop, hingke aboni pore Hachuk Khurio tai Chethuang. Chethuang bai Hachuk Khurio omo wngkha kothomayung. Hingke oro kisa confusion tongwi mano, chwng puila Chethuang. Kokborokni puila kothomayung bo, bo hingke chwng sanai Chethuang. Hingke kintu o Chethuang boro swijak eko kwtal kothoma kokrwbai bwlaio waisa wainwi nongkhorkha. Bo bisio 1956 o nongkhor. Hingke kintu a jora omo bijap wngwi nongkhorliya. Aboni bagwi obono puila Kokborokni kothomayung bijap hwnwi manya. Puila kothomayung swijakmani hwnwi mano. Hingke Kokborokni puila kothomayung hwnkha hingke Hachuk Khurio se. Omo hwnkhe 1987 bisio Kokborok Sahitya Songsod rok kario. Hingke Kokborokni puila kothomayung bo hwnkhe Chethuang hwnwi sanai. Puila Kokborokni sapukjak bo hwnkhe Hachuk Khurio. Swijakha Chethuang. Bo jaga swijak ba kwtal kothoma. Saboni Sudhanwa Debbarmani no. Hingke kwtal kothoma bini Komthingmani no kokrwbai bwlai arono 1956 o puila Kokborokni kothomayung swijakmani. Kintu a jorao boi wngwi eba bijap wngwi nongkhorliya. 2016 ba 17 se chini Sir Naresh Chandra Debbarma o Chethuang kothomayungno boi swnamwi eba bijap swnamwi kario. Hingke Kokborokni puila natok swinai eba thungnuk swinai bo bono, aboni mung khe Egiye Cholo. Egiye Cholo. Hingke 1948 eba 50 o swijago ba hai hinwi sajago. Hingke tei kaisa bini thungnukni bumung khe Porikshit Bidroho. Hingke Egiye Cholo tei khe sate kwlai ono kha Golaghati ni Krishok Bidroho twi swijak thungnuk eba natok. Hingke o jaga o kainwi language bai swijak amo Kokborok bai tei Bangla kok sapulya, hingke omo hai hino, omo aro hino bilingual drama, tei duita bhasha bai swijak. Hingke omono Kokborokni puila thungnukni romwi najakha. Hwnkhe puila, puila nai. Kothomayung swinai bo puila, thungnuk swinai bo puila, hwnkhe kokrwbai belai kainai bo puila. Aboni bagwino bono Kokborokni kokrwbai pha hwnwi hwnjago. Hwnkhe chwng sinimung jaga borokni achaimani jaga rok, borokni achaimani bo bisio aborok le chwng bwswk muitu narwk kwrwi. Aboni bagwi phap phaiya waisa phano. Hwnkhe aboni bagwi bini achaimani kok mwswk rok tong phano chwng swrwngya abono hai. Hwnkhe aboni yagulo phaio Jogendra Chandra Debbarma. Jogendra Chandra Debbarma no chwng nangkhe poriliya hinwi uansuk laio, aswk common kwrwi. Romesh, Romesh ni aro bo chwng huk, aikheno huk, obo koklop. Hwnkhe tei bono puila Bible, je Christian rokni Bible swmai kwtal no bono puila Kokborok bai kok swlainai hinwi khwnao. Translate khlainai hinwi swmai kwtal hai ta hwnkha khe omo kaisa porinai porima. Kumul Ranjan oroni khe chwng Hachuk Ringma, omo kaisa koklop ni mung, koklop bijap ni mung phai phai. 1995 Hachuk Ringma tamo hinwi kok thaisa porima. Khe Santimoi Chakraborty very, very important, phaisuka hai ta hwnkhe bini yapri mungwi koktwma bwlai bo kom thingkha. Mohendra Debbarma hai Santimoi Chakraborty Mohendra Debbarma ni yapri koktwma bwlai o swinai khoroksa tongmani hai ta, ah jaga bo bini swimung rok tongo. Hwnkhe chwng Santimoi Chakraborty no thangna hwnkhe chwng puila no mankha Bharat ni Panchali, very, very important. Obo Kokborok ni puila laibuma rwkjak koktang bijap, bwswk 1960 bisio. Hwnkhe omo kaisa important. Hwnkhe bo kaisa kok swlaikha, translate khaikha, abo tamo khe Ramayan khochorjak. Hwnkhe Kokborok ni sondo rwjak puila chikonsa Ramayan. Omo bo very, very important. Omo phaimano omo 1962. Hwnkhe aboni yagulo bini oro chwng Muktwi, omo wngkha hamjakmungni koklop bijap kaisa, omo phai phaio Muktwi. Hwnkhe tei kaisa bini oro chwng khurchajak hinkhe Surjo Puja Khonaimani. Surjo Puja Khonaimani khe very, very important. Omo wngkha Kokborokni puila kwcham kuk swijak manmani nukmari eba kwcham kuk nidarson hwnwi hwnjago. Kokborokni jotoni se kwcham kuk swijak manwi manmani wngkha Surjo Puja Khonaimani. Hinkhe obo bo raja hinkhe Mohendra Manikya ni jorao omo swijak. Omo Santimoi Chakraborty Ujir Bari bo hwnwi kaisa kwrwngsa jaga bo omo yak bai swijak. Chikonsa boi hai khe mankha. Hinkhe bo abono poriwi research khlai naima ba tamo manjakha khe omo a boi bisingo Kokborokni kokthai rok manjakha, abo jotono montro rok mama. Hinkhe abo tamo hwnkha khe kharchi khuja ba ani mwtai rokno rwmani kokthai ba montro swijak mama. Kintu abo Bangla script hai khe swijak, Bangla script bai swijak, hai phano abono Kokborokni puila jotoni se kwcham kuk nukmari hwnwi uansukjak. Hwnkhe bo Kokborok Uccho Sondhane bijabo Surjo Puja Khonaimani hwnwi swilangkha. Hinkhe aro total 40ta, total 40ta sluk tongo, mane total 40ta line tongo. Gota sluk number 1, 2 khlai total 40ta sluk mankha. Hwnkhe sluk tamo hwnkha khe abo jotono montro hai khe. Abo hai ta hwnkhe abo very, very important phai phaio Surjo Puja Khonaimani. Hwnkhe abo tamo hwnkha khe Kokborokni jotoni se kwcham kuk nukmani. Hwnkhe bo jaga nuk hwnkha khe chwng Kokborok Uccho Sondhane bijap, bo bijap hwnwi phano phai mano. Hwnkhe o bijap 2000 bisio karijak. Sabo kari hwnkhe Santimoi Chakraborty. Bini research khaitani bo Surjo Puja Khonaimani hwnwi kaisa mankha hai ta. Hwnkhe abono Kokborokni jotoni kwcham kuk nukmani. Very, very important. Olindra Lal Tripura ni aro thangna khe chwng bini omo kaisa somaj sanskriti ni kok bwkhal tongo, kaisa porimano, hwnkhe Swrwng Sama omo wngkha puila Kokborokni Roman script bai bijap, Kokborok swrwngjaknai bijap, omo Tripura Baptist Society rok kari, hwnkhe omo Kokborokni puila Roman script bijap hinwi khwnao. Khe tei kaisa very, very important, Lamani Homchang Thungnuk, 1973, omo very, very important, hwnkhe Tripura Songhita omo kaisa. Hwnkhe bini o jaga aswkno common, Somaj Sanskriti, Tripura Songhita, hwnkhe Swrwng Sama, hwnkhe Swrwng Sama jotoni capital, hwnkhe omono Kokborokni Roman script ni boi hinwi sajago, hwnkhe Langmani Homchang natok, omo kaisa natok, boi toya, bo swilangmani, hwnkhe kintu omo belai mung manjak, hwnkhe omono Kokborokni puila nok bisingo mwsajakmani natok hinwi bo sajago. Hwnkhe omo 1973, hwnkhe omo very, very important saboni Olindra Lal Tripura. Hwnkhe Gopi Ballabh Koloi no chwng poriya hwnwi uansukha, phai phano mano, tamo khe ang kaisa common rwya, omono phaiba phaiba tongo. Shyamlal Debbarma thangwi very, very important. Dundrukma omo wngkha kothoma bwsa, Shyamlal Debbarmani 1984, omo tam bijap hwnwi phaimano kothoma bwsa. Choba kaisa ni ulo tam bijap hwnwi saimano omo kothoma bwsa. Khong wngkha kothomayung. Hwnkhe tongthai naitugwi bo kothomayung. Hwnkhe Shyamlal ni chwng kothomayung kainwi mano. Kaisa khong, kaisa tongthai naitugwi. Khong khe 1996, hwnkhe tongthai naitugwi 2007. Sudhanwa Debbarma ni yagulo second kothomayung swinai Kokborok bisingo khe Shyamlal Debbarma. Hwnkhe omo wngkha bini khong bo 1996 o swio, tei tongthai naitugwi khe 2007. Hwnkhe bini koktang bijap, koktang bwtang hinwi bo tongo. Hwnkhe Chingchong Chingchong Ma Chingchong, very, very important, omo wngkha koktang 2003 o Shyamlal Debbarmani. Kokthai Rwkthumo Bon Boniya, omo kaisa wngkha bini koklop bijap, Kokthai Rwkthumo Bon Boniya 2000. Hwnkhe bini koktang bai koklop, omo hwnkhe tei Dundrukma, o kaitham very, very important. Hwnkhe tei Beng Swnal, Beng Swnal hwnkhe omo wngkha natok, 1974. Hwnkhe Beng Swnal kainwi tongo do, hwnkhe omo Beng Swnal 2, o Beng Swnal 1 hwnkhe 1972, yang chwng tei kisa tola nugo Beng Swnal 2 hwnkhe 1974, duita natok tongo. Hwnkhe aboni yagulo chwng bini tei kisa porinai Ainani Mwkhang, Sitwtwi Siyatwtwi. Natokni bisingo chwng Beng Swnal 1 by 2 tei Ainani Mwkhang, Sitwtwi Siyatwtwi, Beng Swnal 2. Natokni bising chwng bini oro aswkno porinai. Hwnkhe bono chwng kisa bini award Rabindra Puraskar. Khongni bagwi bo Salil Krishna Debbarmani Smriti mankha 2000 bisio Rabindra Puraskar tei 2004 bisio Tripura Ratna Sokat. Hwnkhe o kainwino chwng pori mano, porina nango Sokatni bisingo hwnkhe chwng bo 2000 o Rabindra Puraskar tei 2004 o hwnkhe Tripura Ratna hwnwi Sokat mankha. Hwnkhe o kainwi bini boromo pori mano. Tarpore chwng bini oro thangkhe NK ni oro thangkha, hwnkhe chwng Sibarang saka Holongni Khum bai Bolongni Bwsajwk Chwng Mwsao. Taswk jora o kainwi phaio. Hwnkhe very, very important. Sibarang saka Holongni Khum omo wngkha koklop bijap 1984 bisio, obono bini puila koklop bijap. Bolongni Bwsajwk Chwng Mwsao omo bo koklop bijap no. Hwnkhe omo kainwi bini tei kwbangma kwbangma tongo. Omorok aswk phaiya kho, phaithaiya kho. Hwnkhe bini kothomayung tongo, Rung kaisa tongo, tei Bubagra aswk kaisa tongo. Hwnkhe phainai khe Rung rok phaiwi mano. Hwnkhe bini omo phai phai Cherairokni Mahabharat, omo translate khlaikha, Kokborok bai translate khlainai, tei Gita bo Kokborok o translate khlaikha. Hwnkhe Ponchotantroni Kothoma. Hwnkhe Usuljakni Koklop, hwnkhe Anil Sarkarni koklopno translate khlaikha. Hwnkhe Gita, Ponchotantroni, Cherairokni Mahabharat translation, kok swlaijak kokrwbai. Omo TET 2 o hwnkha hwnkhe kok swlaijak kokrwbai tongo, hwnkhe aro omorok phainani very, very chances. Hwnkhe tei kaisa natok porinai hwnkhe Longtraini Ekolobbo. Hwnkhe tei aswk natok kwbangma kok kisa koktang hai omorok naimano. Tei aswk naina nang aswk kwbang bwswk pori kulpai. Hwnkhe bini oro award chwng naimano hwnkhe o jaga chwng Rabindra Puraskar, Rabindra Puraskar hwnkhe 2002. Bini kaisa Rabindra Puraskar tei Lokobhasha Samman hwnkhe 2003. Tei Mohendra Puraskar o kaitham naimano 1996. Hwnkhe Nitai Acharya ni aro thangkha hwnkhe chwng bini aro thangkha hwnkhe bini oro kaisa phai phaio Kokborokni, bini thangkha Cherairokni Ramayan, omo kaisa pori mano, Vedic Dictionary khung, Cherairokni Ramayan hwnkha hwnkhe bo omono kok swlaikha, Kokborok o swlaikha, Vedic Dictionary khung hwnkhe bini koklop bijap, hwnkhe Kokborokni puila kok bwkhal bijap khe omo phai phaio. Kokborokni Kokrok Kisa. Hwnkhe omo very, very important, 5 number. Kokborokni puila kok bwkhal bijap bobo hwnkhe Nitai Acharyani Kokborokni Kokrok Kisa, 1996. Omo very, very important. Hwnkhe tei kaisa bini aro porinai hwnkha khe Cherairokni Ramayan, 1988. Omo wngkha kok swlaijak, translate khlaijak. Aswk pori mano. Hwnkhe Chandrakanta ni aro thangkhe very, very important. Haping Gani Chibuk Sairingo, omo wngkha koklop bijap. Holong Kok Sao Borok Bisingo, omo bo koklop bijap. Haping Gari hwnkhe 1987, Holong Kok Sao wngkha hwnkhe 1995 bisio. Hwnkhe chwng teibo nugo Lok Chethong Lok, Pindi Watwi Pin, Rukphaini Buduk Ani Nogo, Deng Deng Bachagra. Hwnkhe omo kaisa koklop, omo sorry, rhymes. Omo kaisa koktang, omo kaisa pori mano. Hwnkhe tei Kolomtwi Kisi Mwkhang, omo khe bini edited khlaijak koklop bijap. Hwnkhe bo khai puila Sahitya Academy ni puroskar. Kokborok sanairokni bisingo puila Sahitya Academy ni sonman mannai 1996, Chandrakanta Murasing. Hwnkhe 2000 o bo Rabindra Puroskar mankha. O kainwi porimani puroskarni bisingo chwng khoroktham porinai NK tei CK, mane Chandrakanta tei Semlal. A khoroktham puroskarni ba sokat manmani porinai tei aswk rokni important tonglakhai. Hwnkhe chwng haping gari o tam bijap hinwi phaimano, holong bongso tam bijap, hwnkhe abo jotono koklop bijap. Hwnkhe chwng Kokborok sanairokni bisingo 1996 bisio Sahitya Academy bai borom rwjaknai bhasani bagwi sabo hwnkhe Chandrakanta Murasing. Very, very important phai phai. Hwnkhe Nityananda no chwng poriya. Hwnkhe Gangacharan no bo poriya. Hwnkhe Narendra ni aro chwng kaisa porimano, koklop bijap oro kaisa tongkha. Hwnkhe bini oro tei kaisa chwng swijakliya Mundodro Mun. Narendra ni aro chwng Mundodro Mun kaisa koktang abo phai phai wngkha o jaga ang swijakliya na. Mundodro Mun oro kwrwikha. Hwnkhe chwng natokni bisingtwi Nobar Damsani kothoma, Uphilwi Nahardi Kisa, o kainwino kisa porinani bagwi natok. Hwnkhe tei kaisa bini Imangni Yakhili omo khe bini tam bijap omo khe bini jotoni swkang bijap wngkha Imangni Yakhili, abo sabo kaisa bisio Imangni Yakhili omo koklop bijap wngkha. Hwnkhe Kongkila Nwng Tamoni Aswk Pung omo khe omo koklop bijap. Imangni Yakhili omo kothoma bwsa. Omo khe kothoma bwsa, Kongkila Nwng Tamoni Aswk Pung khe koklop, hwnkhe Mundodro Mun hwnwi kaisa koktang tong, koktang bijap. Abo ang swijakliya. Hwnkhe natokni bisingtwi Nobar Damsani kothoma, Uphilwi Nahardi Kisa. Aswk porimano. Hwnkhe Rabindra Kishore ni aro thangkha hwnkhe chwng bini aro Hachwkni Muktwi hwnwi kaisa kothoma bwsa bijap tongo, 2002 o, omo kaisa porimano. Hwnkhe tai Kokborok Luku Kokrwbai omo kaisa porimano. Hwnkhe tei to aswk nukya, aswk poriya phano mano. Hwnkhe Komolia ni chwng, Komolia ni Gong Burasa Gong oro swijakliya. Gong Burasa Gong kaisa porimano bini abo kothoma, sorry, koktang bijap, Gong Burasa Gong, Komolia ni. Hwnkhe abo kaisa phainani chance tong. Kunju Bihari ni aro thangkha hwnkhe Mwnakni Pohor, omo khe kothomayung, bini puila kothomayung Mwnakni Pohor. Hwnkhe chwng bini aro omono thaisa motamoti common, tei rok le chwng aswk poriya phano wngya hai, bwswk pori kulmano aswk kwbangma hai ta. Hwnkhe Utpol ni aro chwng Moina Toksa, Moina Toksa 2007, tei Dwlwng, omo kainwi hwnkhe omo hwnkhe kothoma bwsa, Richi hwnkhe koklop, no kaitham porimano, Utpol no porimano. Sachwlang no chwng, Sachwlang no poriya khe poriya phano tongwi mano, aswk common wngjakya ang. Snehmoy Rai Chaudhary ni phaiya hai ma tongo. Snehmoy Rai Chaudhary ni bisingo bini kothoma bwsa Biyal phai mano 1997. Hwnkhe tei Chethwang Tolao tei o kainwi no, Majhi Lotani Bwlwng omo tei kaisa kaitham. Biyal 1997, Chethwang Tolao 2000, tei Majhi Lotani Bwlwng 1999, omo porimano. Hwnkhe tei koklop rok to Khwrangjak Huk bai Nini Imangni Hao, o kainwi koklop bijap omo porimano. Gita Kumari Reang no poriya khe poriya tongwi mano, aswk common wngjak thaya. Dipali no bo chwng aswk common wngjak thaya. Hwnkhe Sephali Debbarma khe to common. Bini puila koklop bijap Hordipro Rwchapmung 2001, Imangni Yakharaini Nango 2002, Tal Kwchang Yorkhlai Thango 2008, hwnkhe o kaitham. Omo wngkha koklop bijap, o kaitham porimano. Hwnkhe tei bini Lokhopoti hwnwi kothomayung tongo. Hwnkhe tei kwbangma kothomayung Khorang Bukcha Khalwk hwnwi hwnkhe Lokhopoti kaisa porimano. Hwnkhe tei rok aswk poriya phano wngya hai ma kwbangma tei se tongkho omo odek si koro. Abo se pori kul painai ba. Hwnkhe Suranjan Kundu Chaudhary no chwng poriya phano wngya hai ma tongo. Porina khe hamya jorani koklop bijap kaisa. Hwnkhe Sobita Anarni khe omo phainai koktang Kadeng Kadang Kadong. O thaisa porikhe wngya hai ma tongo Sobitani. Hwnkhe to aswkno porikha hwnkhe motamoti literature ni bisingo kwlaiyano hai ma tongo ta. Aswkno porikha hwnkhe motamoti abono muitu narwgwi nai lengwi thangani waisa mani hai ta. Hwnkhe je Kokborok porijak rok se phat phat bujiwi manwi mano hwnkhe je puila taklai Kokborok rwi tongo ba Kokborok subject Bangla nawi wngya Kokborok ma rwkha. Hwnkhe aborokni tabuk uansugwi naikha hwnkhe belai Delhi bo dur hai ta, aswk kwbangma bwswk pori kul painai. Syllabus kintu norok kisisa hai ta uansuk, syllabus ekdom kwbangma. Hwnkhe omorok muitu narwknani thwng tongma ta. Hwnkhe chwng se online o tongo hwnwi kisa misa muitu man phano. je tabuk swrwng tongnai, TET bwskang rwnai hinwi borokni to ekdom ha bai nokha chalmaswk chalma hai wngjak baina baksa baksa. Hwnkhe ang je dagrwmarok motamuti phaiyan hai ma tongo, to phaiya khe to phailiya, to ang khe omorok phaiyan hai ma tongo ta. Hwnkhe tini bagwi aswk wng situn, norok kaisa kainwi oroni helpful mankha hwnkhe ba like, comment rwi sadi. Hwnkhe norokni chubamung bai se ang e video rok khlaina muchung ba norokni hamjakmung bai se ang waisa wuisu class rok khlainani muchungwi phai hai ta. Hwnkhe norokni kisa misa bujiya tongmani ang buji riwi mankha hwnkhe aswkno ani je video swnammani ang mane phol ba bwthai mankha hwnwi uansuknai, hwnkhe abono naidi, like, comment rok rwdi, norokni support mankha khe se khlaina muchung hai ta. Hwnkhe tini bagwi aswkno wng situn, jotono no sanja kaham.